ta ütles, et ta tantsib minuga, kui ma toon talle punaseid roose, kurtis üliõpilane. Aga terves minu aias ei ole ühtki punast roosi. Ööbik kuulis seda oma pesas igihalja tamme otsas, vaatas lehtede vahelt välja ja imestas. Terves minu aias ei ole ühtki punast roosi, kurtis üliõpilane ja tema ilusad silmad valgusid pisaraid täis. Oh, millistest pisiasjadest sõltub õnn! Olen lugenud kõike, mida targad mehed on kirjutanud, ning ma tean kõiki filosoofia saladusi. Ometi teeb minu elu õnnetuks see, et mul pole punast roosi. Vaat siin on lõpuks ometi üks tõeline armastaja, ütles ööbik. Öö järel olen ma temast laulnud, ise teda tundmata. Öö järel olen ma tema lugu tähtedele jutustanud ning nüüd näengi ma teda. Tema juuksed on tumedad nagu hüantsindi õis ning huuled punased nagu tema ihaldatud roos. Aga kirg on muutnud tema näo vandel kaameks ning kurbus on vajutanud tema laubale oma pitseri. Homme õhtul korraldab prints palli, pomises noor üliõpilane. Ja minu armsam läheb ka sinna. Kui ma viin talle punase roosi, tantsib ta minuga koidikuni. Kui ma viin talle punase roosi, hoian ma teda käte vahel. Ta nõjatab pea minu õla najale ja tema käsi puhkab minu käes. Aga minu aias ei ole punast roosi. Tähendab, ma istun üksi ning tema läheb minust mööda. Ta ei pane mind tähelegi ja minu süda murdub. See on tõesti tõeline armastaja, ütles ööbik. Seda, millest mina laulan, elab tema läbi. Mis on minule rõõm, on temale piin. Armastus on tõepoolest imeline. See on väärtuslikum kui smaragdid ja kallim kui kaunid opaalid. Pärlite ja granaatõunte eest ei saa seda osta, ega panda seda ka laadaplatsil kauplemiseks välja. Seda ei saa kaupmeestelt osta, ega saa seda ka kulla kaaluga kaaluda. Rõdul istuvad moosekandid, jätkas noor üliõpilane, ja mängivad keelpille ning minu armsam tantsib harfi ja viiuli helide saatel. Ta tantsib nõnda kergelt, et tema jalad ei puudutagi põrandat ning tema ümber tunglevad kirevate rõivastega õukondlased. Aga minuga ta ei tantsi, sest mul ei ole anda talle punast roosi. Ja üliõpilane viskus rohule, peitis näo kätesse ja puhkes nutma. Miks ta nutab? Küsis väike roheline sisalik, kui ta saba püsti üliõpilasest mööda lippas. Miks siis ometi? Küsis liblikas, kes päikese kiirt püüdes ringi lendles. Miks siis ometi? Sosistas kirikakar vaikse ja õrna häälega oma naabrile. Ta igatseb punast roosi, vastas ööbik. Punast roosi! Hüüdsid kõik. Naeruväärne! Ja väike sisalik, kes oli natuke küüniline, lausa naeris. Aga ööbik mõistis üliõpilase kurbuse saladust ning istus vaikides tammepuu otsas ja mõtles armastuse mõistatusest. Äkitselt lõi ta oma pruunid tiivad valla ja sööstis õhku. Ta lendas läbi salu nagu vari ning varjuna liugles taga üle aia. Keset muru kasvas ilus roosipuu ning kui ööbik seda nägi, lendas ta roosipuu juurde ja istus ühele oksale. Anna mulle üks punane roos, hüüdis ööbik, ja ma laulan sulle oma kõige ilusama laulu.
aga puu raputas pead. Minu roosid on valged, vastas ta. Valged nagu merevaht ning veel valgemad kui lumi mäe tipul. Aga mine minu venna juurde, kes kasvab vana päikesekella ümber. Võib-olla annab tema sulle, mida sa tahad. Ööbik lendaski roosipuu juurde, mis kasvas vana päikesekella ümber. Anna mulle üks punane roos, hüüdis ööbik, ja ma laulan sulle oma kõige ilusama laulu. Aga puu raputas pead. Minu roosid on kollased, vastas ta. Kollased nagu merevaigust troonil istuva merineitsi juuksed ja kollasemad kui nartsiss, mis õitseb aasal enne kui niitja oma vikatiga tuleb. Aga mine minu venna juurde, kes kasvab üliõpilase akna all. Võib-olla annab tema sulle, mida sa tahad. Ööbik lendaski roosipuu juurde, mis kasvas üliõpilase akna all. Anna mulle üks punane roos, hüüdis ööbik, ja ma laulan sulle oma kõige ilusama laulu. Aga puu raputas pead. Minu roosid on punased, vastas ta. Punased nagu tuvijalad ning veel punasemad kui suured korallilehvikud, mis ookeani koopas hõljuvad. Aga talv külmutas kinni minu sooned. Pakane näpistas minu pungi. Torm murdis minu oksi. Ning sel aastal ei puhke mul ühtki roosi. Ma vajan üht ainsat punast roosi, hüüdis ööbik. Üht ainsat punast roosi. Kas mul pole mingit võimalust seda saada? On üks võimalus, vastas puu. Selle roosi pead sa looma kuu valgel muusikast ja immutama oma enda südame verega. Sa pead mulle laulma rind vastu okast. Terve öö pead sa mulle laulma ja okas peab tungima sinu südamesse ning veri peab voolama minu soontesse ja saama minu vereks. Surm on kõrge hind ühe punase roosi eest, hüüdis ööbik, ja elu on kõigile armas. Kena on istuda rohelises metsas ja vaadata kullakarva kaarikus päikest ja pärlmutter tõllas kuud. Magus on viirpuu lõhn, ilusad on oru põhja peitunud siniliiljad ja ilus on mäekünkal õilmitsev kanarpik. Ometi on armastus parem kui elu. Ning mis on väärt linnu süda inimsüdamega võrreldes? Ta laotas oma pruunid tiivad laiali ja sööstis õhku. Ta lendas üle aia nagu vari ja varjuna liugles ta läbi salu. Noor üliõpilane lebas ikka veel rohul, kuhu ta oli ööbikust jäänud, ning pisarad tema ilusates silmades polnud veel kuivanud. Rõõmusta, hüüdis ööbik. Rõõmusta, sa saad oma punase roosi. Ma loon selle kuuvalgel muusikast ja immutan seda oma enda südame verega. Vastutasuks palun sult ainult seda, et sa oleksid tõeline armastaja, sest armastus on targem kui filosoofia, kuigi ka filosoofid on targad, ning vägevam kui võim, kuigi ka see on vägev. Tulekarva on tema tiivad ja tulevärvi on tema keha. Tema huuled on mesimagusad ning tema hingeõhk on nagu viiruk. Üliõpilane tõstis pea rohult ja kuulatas, aga ta ei saanud aru, mida ööbik talle ütles, sest tema teadis ainult neid asju, mis olid kirjas raamatutes. Aga tammepuu sai aru ja kurvastas.
sest ta oli väga kiindunud väikesesse ööbikusse, kes oli tema okstesse pesa pununud. Laula mulle veel viimast korda, sosistas ta, sest kui sind enam ei ole, jään ma üksi. Ööbik lauliski tammepuule ning tema hääl kõlas nagu hõbekannust vulisev vesi. Kui ööbik oli laulu lõpetanud, tõusis üliõpilane püsti ning võttis taskust märkmiku ja pliiatsi. Tal on stiili, ütles ta läbi salu minema kõndides endamisi. Seda eitada ei saa. Aga kas tal on ka tundeid? Kardan, et ei. Tegelikult on ta samasugune nagu enamik kunstnikke. Ainult stiil, ei mingit siirust. Tema juba ennast teiste pärast ohvriks ei tooks. Ta mõtleb ainult muusikast ja on ju teada, et kunstnikud on isekad. Tuleb siiski möönda, et tema laulus on ilusaid noote. Kui kahju, et need midagi ei tähenda ega mingit kasu ei too. Ja ta läks oma tuppa, heitis väikesesse õlgkotiga voodisse, hakkas oma armsamast mõtlema ning jäi mõne aja pärast magama. Aga kui kuu säras taevas, lendas ööbik roosipuu juurde ning surus rinna vastu okast. Terve öö laulis ta rind vastu okast ning külm, kristalliselt helkiv kuu kummardus alla ja kuulas. Terve öö laulis ta ning okas tungis üha sügavamale tema rinda ja veri voolas temast välja. Kõigepealt laulis ta armastuse sünnist poisi ja tüdruku südames. Ja seda mööda, kuidas üks laul teisele järgnes, ilmus roosipuu kõige ülemisele oksale õieleht haaval imepärane roos. Kahvatu oli see alguses, nagu jõe kohal lasuv udu. Kahvatu nagu hommiku jalad ning hõbedane nagu koidu tiivad. Nagu roosi vari hõbe peeglis, nagu roosi vari tiigi veel. Säärane oli roos, mis puhkes õide roosipuu kõige ülemisel oksal. Aga puu hüüdis ööbikule, et see ennast kõvemini vastu okast suruks. Suru kõvemini, väike ööbik, hüüdis puu, sest muidu jõuab päev enne kätte, kui roos valmis saab. Ööbik suruski ennast kõvemini vastu okast ning üha valjemaks ja valjemaks läks tema laul, sest ta laulis kire sünnist mehe ja neiu südames. Ja roosi õielehtedesse ilmus õrn puna, mis oli nagu puna peiupalgel, kui too pruudi huuli suudleb. Aga okas polnud veel ööbikus südameni jõudnud ning valgeks jäi ka roosi süda, sest üksnes ööbikus südame veri võis roosi südame ere punaseks värvida. Ja puu hüüdis ööbikule, et see ennast kõvemini vastu okast suruks. Suru kõvemini, väike ööbik, hüüdis puu, sest muidu jõuab päev enne kätte, kui roos valmis saab. Ööbik suruski ennast kõvemini vastu okast ning okas puudutas tema südant ja teda läbistas terav valu sööst. Kibe oli valu ning üha meeletumaks ja meeletumaks läks tema laul, sest ta laulis surma tõttu täiuslikuks saanud armastusest. Armastusest, mis ei sure isegi hauas. Ja imepärane roos muutus ere punaseks nagu ida taeva kuma. Ere punane oli õielehtede sõõr ning ere punane nagu rubiin oli süda.
aga ööpiku hääl jäi nõrgemaks. Tema väikesed tiivad hakkasid pekslema ja kae langes tema silmile. Üha nõrgemaks ja nõrgemaks jäi tema laul ning ta tundis, et miski nöörib tal kõri. Siis tõi ta kuuldavale viimase helide voo. Kahvatu kuu kuulis seda, unustas koidiku ja viivitas taevas. Punane roos kuulis seda, värises üleni vaimustusest ning avas oma õielehed kargele hommiku õhule. Kaja kandis selle oma purpurkoopasse mägedes ning äratas magavad karjused unenägudest. Laul kandus läbi jões kasvavate kõrkjate ning veed viisid selle mereni. Vaata, vaata, hüüdis puu. Roos on nüüd valmis. Aga ööbik ei vastanud, sest ta lamas surnult kõrges rohus, okas südames. Keskpäeval avas üliõpilane akna ja vaatas välja. Ohoo, on mull alles vedanud, hüüatas ta. Siin õitseb punane roos. Säärast roosi pole ma elu seeski näinud. See on nii ilus, et sel on kindlasti pikk ladinakeelne nimi. Ja ta kummardus välja ning noppis roosi. Siis pani ta kaabu pähe ja jooksis roos käes professori maja juurde. Professori tütar istus lävel ja keris sinist siidi hasplile ning tema jalge ees lamas väike koer. Sa lubasid minuga tantsida, kui ma toon sulle punase roosi, hüüdis üliõpilane. Siin on kõige punasem roos terves maailmas. Sa kannad seda täna õhtul südame juures. Ja kui me koos tantsime, räägib see sulle minu armastusest. Aga tütarlaps kortsutas kulmu. Ma kardan, et see ei sobi minu kleidi juurde, vastas ta. Ja pealegi saatis kammerhärra nõbu mulle ehtsaid kalliskive. Ning on ju üldiselt teada, et kalliskivid maksavad palju rohkem kui lilled. Tõe sõna, sa oled väga tänamatu, vastas üliõpilane vihaselt ja viskas roosi tänavale. Roos kukkus rentslisse ning vankri ratas sõitis sellest üle. Ah, tänamatu, lausus tütarlaps. Kas sa aga tead, et sa oled väga ebaviisakas ning kes sa üldse niisugune oled? Kõigest üliõpilane. Noh, minu meelest pole sinu kingadel isegi hõbedasi pandaid, nagu on kammerhärra nõo kingadel. Ja ta tõusis toolilt püsti ning läks tuppa. Küll see armastus on ikka tobe, ütles üliõpilane minema kõndides. See pole pooltki nii kasulik nagu loogika, sest see ei tõesta midagi. See tõotab alati igasuguseid asju, mis täide ei lähe, ning paneb uskuma asjadesse, mis tõele ei vasta. Tegelikult on armastus täiesti ebapraktiline, ning kuna praegusel ajal on praktilisus kõige olulisem, siis pöördun ma tagasi filosoofia juurde, ja hakkan metafüüsikat uurima. Ta läkski uuesti oma tuppa, võttis välja suure tolmunud raamatu ning hakkas lugema.